اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان روہنگیا بھائیوں۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái ARR TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 21 tarík, 5 mac, 2025. Arkanor bútore Becadiyar military torfóttu Rohingya youth ókkolore military hamor mazé gólibolla bóliyore lis ókkol Arkanor bútore Bormar modde Mondu dór Busidongor modde foóñsai hoódde inor babote hoiyúm. Ar yar babote kissú ingilla ziín niki Mog bagi asé, Mog bagir torfóttun ingilla, ziín niki maiyafuain ókkol ingilla, tará Rohingya maiyafuaindóre hókumotor hamor modde gólaibolla bóliyore ettefakor sáte ham goríbolla bóli, ar ingilla kissú kissú zagar modde Becadiya Rohingya, ziín niki ingilla Mog bagir maiyafuain ókkole dawot der hoódde, miting gorer hoódde, inor babote, ar yar babote kissú bidecor hóbor loiyore zeddúr fari eddúr hoiyúm bóli acá gorír. Ar yar baade foóila sátor modde ziín niki 2012 lóti Rohingya koumore genocide kuk goríyore Becadiya Rohingyare mara dara goijjé de, kintu zibá niki Bormar hókumot military asé, itarar torfóttu Becadiyar ingilla Rohingyare genocide goitté goitté ingilla Arkanottú Arkan ekdom loi félaiye. Guñça loi baade Arkanor modde hókumot goijjé de, ziín niki ingilla Arkanor modde manúic ókkol éçe yar badda dinne aái baade yó kintu Rohingyare nizor Arkanor buli hoiyóre nam nicána dóitto no der, íba óilde Bormar military. Ar yar baade ítara añáráre din bodin ingilla hár ekkán zagar modde ítara Bangali lumi hoiyóre ziyán niki ítara dabi daba gorér, añára honó Bangali de noó, añárattún, añárattú yó dec asé, añárar dec óilde Arkan. Añára Arkan óileyo, kintu Moge añáráre Becadiyar ingilla Bangali hoi dhake, kintu añára duniyar koumor báiyaindóttun miliyóre hotá hoó foredde Becadiyar añárattú zudi Bangali óile, añáráre Bangladece no ká laker, añáráre gíra bútore kiyólla laikké, añáráre refugee hísabe kiyólla laikké, añáráre éçe yar nisile thíka no der, éçe yar añáráre é decóitta kaáth ká no der, añára Bangali hoó no ni, añáráre Bangladecóitta zudi añára ói táki, añára refugee boinní hállai, añára refugee bonaiyé de hone, yiánoré zasé military torfóttun añára Rohingya ókkole sual goijjé. Sual goijjé de é thaimor modde kissú ingilla military torfóttun. Ítara yar age 91 modde accíl de ín beggín Bangali ókkol eçé Arkanor bútore táki en hoiyóre kissú dabi daba ókkol gorédde military hoódde dahá giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla military torfóttun Becadiyar ingilla larái gorér, ar ingilla manúic ókkol mari féler, ar ingilla tará óiya noiya party ókkol tuliyóre Arkanor bútore din bodin taráre ingilla Arkanor bútore Becadiyar Rohingyare nizor hók mari óizongói, din bodin ingilla Rohingyar azadi borbad óizongói, ar Rohingyare wafes góror modde fíri aibólla buli zar bíça zar zaga tará taré no dibólla buliyóre moksud yiánoré military torfóttu hásol gorédde yiánoré yó buzá zar. Ar yar baade ziín niki ingilla military ókkole Becadiyar farar modde ehón aró ebbar military hamor modde gólibolla buliyóre 6 lakor ingilla farar raikar hañsé foóñsaibo hoódde yiánoré yó zana giyé. Military torfóttun abbar Arkan hoóde yiánor modde Becadiya zudi zaga dohól goró ódde ói tákileyó, kintu Rohingya koum hoóde ibáre aró matta hókumote hamor modde hongila gólaibo de. Ki ítarare thairenta buniyóre ar hókumotor hamot loibo de, ar naki ítarare naki naiyenta ar yayi naiyenta buli hoiyóre naki tarare kepra ókkol diyóre hamor modde loibo de, yiánoré military torfóttu aijjó sailaica no goré. Yiánollá kiyólla hoilé military torfóttu wafes foóila ekkán planning goijjé, aró matta planning ókkol goríbolla din bodin Rohingyar ingilla repatriation zibá duniyaiye dóribolla buliyóre sar, yiánoré mumikka ingilla dure zaibolla buliyóre aró matta wafes military torfóttun kucíc gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla military torfóttu ziín niki ingilla hámla ókkol gorí aiyédde asé, yiánor modde Becadiyar farar modde kissú Arkanor modde hás gorí añárar Rohingya bái boin beggúnottú ettefakor sáte ziín niki ham gorón sa, beggún ettefak óiyore zeto dhilla zetuwa guruf asé, iín beggún ek ói baade Arkanor bútore fight goríbolla buliyóre ingilla añárar nize bazi kemor bútottun ingilla 400-500 manúic zodi ingilla wafes Arkanot giyé de ói tákileyó, eçe honó Mog bái beci nái, kintu Becadiyar eçe ham goríya manúic ókkol asé de, tará loi miliyóre mit ói baade Mog bagi loiyóre larái goillé nizor hókkan loi dibo de ingilla acá asé. Ar zodi ingilla tuáñra zodi ingilla ke añárattú leader nái, añárattú leader nái de, yiánolla añára hók añára loi no faijjum. Añárattú uggwá bála idea ola ettefak uggwá leader nái. Kiyólla leader nái de, leader zibá tulé íbaye nizor zeb boribolla buliyóre program goré de yíanolla buli íbaye ar zonoré Rohingya hoó de ínoré besibolla saá. Tóile besibolla saá de ói tákile íbaye añárar nizor decór hákikotoré tulí dóilleyó kintu añára yadgari fora fele añárar aró 12 lak manúic asé de inor ítara yadgari ókkolor mane thiañr zoriya, besa kina ónor zoriya añárar nizor Arkan añára loi nofarir. Étolla hoóidde báiyain, zedún niki ingila añárar báiyain ókkol asó, beggún ettefak sáte becadiyar Arkanor bútore ham gorónnan, militariye ingila hoddin maribó, amatta Mog bagiye hoddin maribó, yíanoré añáráttu beca beci ingila bafon sa. Ótolla hoóidde báiyain, beca beci ingila Arkanor bútore militarir modé hamor modé loibo hoódde, yíanoré yó beca beci añára Ruáingattú bafon sa. Ar yar baade ziín niki ingila Mog bagir torfóttun becadiyar ingila fara fara, ziín niki fara ókkol asé de asé, iínor modé Mog bagir maiyafuain ókkole miting goríyoré ingila Ruáingar maiyafuaindóre hamor modé cámil goríbolla bóliyoré fottí fara ingila lis ókkol gorór hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ingila becadiyar ingila kessú Mogor maiyafuainde ar Ruáinga maiyafuainde, Mogor maiyafuaindóttu zingila hók, ingila Ruáinga maiyafuaindóttu yó hók bóli hoiyóre Mog bagi ókkole lis ókkol gorór hoódde yíanoré yó buzá zar. Ar dháhattú ingila kessú Mog ókkole Ruáingattú ingila thiañ fucá ar ingila malfottor becadiyar ingila hári loi feler. Ar ingila Mundu ziyán niki ingila Baguna ar ziyán niki ingila ziyán niki Siddafarar hañsa loiyóre, ziyán niki Baluhali asé, ar ingila Haindafarar íntun kessú ingila 50 guru foijjonto Ruáingar guru ín minóre Mog bagir torfóttun Bangladecór modé kule aze raitiya fargaráiya hoódde, yíanoré yó uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar ingila Bangladecór modé guru ané de ingila dor dóriyoré besi fare, ar Mog bagiré kessú Ruáinga ókkol dhalar ókkole becadiyar thiañ fucá ókkol hamai der hoódde, yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade kessú kessú ingila zagar modé maiyafuaindóre dua Mog bagiye ingila tará becadiyar ingila ham ókkol dahár, ar ingila dóri dóri maiyafuaindóre zulum ó gorór hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ingila kessú ingila fukkulor busidon hárir manúic, ingila kessú mura ara zaito noder, ar yar baade zadde ói tákile yó taráttu ingila thongoinja loiyóre za forer, thongoinja loi zaileyó kessú Mog bagi ingila taráttu thes ókkol lor, ar ingila thes node dói tákile ítararé mura zaito noder, ar ingila foñte gáro lofaiyé dói tákile becadiyar mara dara gorór hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ingila becadiyar ar ingila IDP kemor modé, ziyán niki Aikafra IDP kem asé, yíanor modé hána fina loiyóre, dabai cúk gorá loiyóre, ingila bahana, ingila fura zindigi gorá forer. Ehón beca beci manúic ókkol, ehón ítarattu hána fina háite tofolik beca beci fadde, yíano UN or hañsé dua, ar UNHCR hañsé WFP re ingila aros goijjé de yíano zana giyé. Ar ingila kessú ingila Mog ókkole ingila kessú NLD re, ar ingila ar ziyán niki FDM ziba asé, ítarar torfóttun becadiyar militari loiyóre hámla goríbolla bóliyoré furafur toiyari loiyé, kintu aziya yó becadiyar tará FDM e ziín niki asé, ítarar torfóttun militari loi hámla goijjé de eçé 73 zon foijjonto mora dua gáli óiye bóli hoiyóre FDM or ingila TV channel or modé leikké de íntun zana giyé. Ar ingila becadiyar kessú ehón Bangladecór modé yó ingila kessú dhoóñr alem moloi ókkole ziín niki ingila Arkanor bútore becadiyar ingila Ruáinga ókkolore Mog bagire repatriation gorí nofaribó de, nofaribólla bóliyoré yíano Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé. Ar ingila ziín niki ingila Abu Ammodore dóijje, íbaré joldittú joldi eri dibolla bóliyoré yó ingila dhoóñr uggúa moulovi sáfor íbar zubanottún ingila boyanor modé hoói diyé de yíano zana giyé. Ar ingila kessú thaimor modé Abu Ammodore eri dibolla bóliyoré program loiyé, kintu hókumotor torfóttun ar ingila íbaré eri dibolla, íbar fúañti ziín dóijje, íinoré yó sáñti eri dibolla bóliyoré becadiyar ingila kessú Bangladecór hókumotoré kucíc hoiyé de yíano zana giyé. Ar ingila beca beci ingila hoddinor bútore ítararé beca beci ingila traimot tuliyoré ingila kessú sek goríyoré ítarar zagar modé ítararé foóñsai dibo hoiyé de yíano zana giyé. Ar ingila becadiyar kessú ziín niki Bangladecór student, ziín niki ingila zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun ingila Bangladecór modé Awami Lige wafes Cék Hasinare aníbolla bóliyoré zetará niki demand ekkán protest gorédde asé, ítarar loiyoré aró mottá student youth ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun aró mottá Bangladecór modé wafes ingila beca beci ingila crime ham cótani goríbolla bóliyoré, ar ingila dhoóñr dhoóñr fozzatoré goríbolla bóli mumikká toiyari loiyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar beca beci ingila fulic ókkol loiyoré yó Awami Lige ziín asé, ítará yó becadiyar ingila hámla ókkol gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar ingila ziín niki ingila ar BNP asé, ítarar torfóttun ingila protest goríbolla, Ar íngilla tarár torfóttun íngilla kucíc gorér, BNP íngilla ziín niki hókumot asé, itaráre yó beca beci íngilla enzam ókkol dedde, ar íngilla Dhaktor Yunusor íngilla ziín niki asé, ibáre hamottú estefa dibolla Awami Lig ókkole nosaádde yíanolla buli beca diyar íngilla Bangladecór modé YFSR or motó íngilla beca beci íngilla kucíc gorér. Ar kiyólla hoilé din bodin íngilla Bangladecór modé horotal goríbolla buliyóre íngilla kessú kessú íngilla dol ókkole beca diyar kucíc gorédde yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade Bangladecóttu ekkán boat íngilla Malaysia zaibolla bair óiye dé, ér bútore íngilla Andaman ziyán niki zaga asé, yíanor modé ítarattú boat tel fúrai zogonor zoriya boator modé, boat yían hálor modé bácer hoódde, yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla 130 zon foijjonto manúic asé boat yíanor modé, ar íngilla ítarattú tel fúranor zoriya beca diyar ehón ziyót foóñsa fori yíot foóñsi nofarer. Ar íngilla tará íngilla UNHCR hotline ot call goríbolla buliyóre ítarare dorhas goijjé dé yíano zanai giyé. Ar íngilla beca diyar UNHCR ottú ítarare basai loibolla honó surot nái, kintu ítara bairor elakar doijjat fori giyói. Ar kintu ítara aijjó mane hána fina loiyó beca beci muckil. Ar íngilla UNHCR or torfóttu yó aijjó honókkán manúic no zade yíanolla buli tará ehón boat yían hálor modé bácer hoódde yíano uggúa báiyor riport mutabek zanai giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla kessú ziín Bangladecór modé íngilla zibá niki Bandorbonor zibá niki Mogor uggúa zimma ehón adai gorér, ítar torfóttun Bangladecór modé Awami Lig ore fartire tíya goráibolla buliyóre, ar íngilla zibá Cek Hasina asé ibáre Bangladecór modé wafes golaibolla buliyóre beca beci ham ókkol gorér. Ar íngilla fostar ókkol sábai sábai beca diyar íngilla Bangladecór modé tarár torfóttu dhimand ókkol tulédde yíano zanai giyé. Ar íngilla beca diyar íngilla kessú UN or High Commission nomaindar ekzone íngilla rifujir modé modot goríbolla buliyóre zibá niki íngilla New Zealand or uggúa maiyafua Cecil Long hoiyóre uggúa maiyafua visit goijjé kemor modé, ítara beca beci íngilla 100 dholar foijjonto Rohingya rifuji notun aiccé dé ítarallai modot goríbolla buliyóre wada namakkán diyé dé yíano zanai giyé. Yían óiye dé Bangladecór Dhakar riport. Ar yar baade ziyán niki íngilla Indiyar modé beca beci íngilla musolman ókkolore zai zulum gorédde yíanolla buli, nattafaki ham gorédde yíanolla buli beca beci íngilla Indiyar hókumotore UNHCR or torfóttun íngilla High Court or torfóttun beca diyar noi enzam ókkol diyé dé, ar íngilla tarálla kes ókkol tulér hoódde yíano zanai giyé. Aijjar añára ziín niki íngilla Rohingya koumor hálotore beca beci íngilla mojbur gorí felaiyé dé Indiya ókkole, Indiyaye Mog ókkolore bol donor zoriya beca beci añára Rohingya ókkol ettefakor sáte beca beci haçasira háiye dé buli hoiyóre ekzon nomaindare hoódde yó dahá giyé.